Dumelang hle metswalle ya rakgadi. Ke a le dumedisa hohle mo le buileng le hona teng. Ya le dumedisang hape letsatsing la kajeno ke rakgadi Mamojela Selebalo. Metswalle ya ka, ke a tshepa hore le se le atametse, le se le emetse ho tlo utlwa ditaba tseo rakgadi ya re tshwaretseng tsona letsatsing la kajeno. Akere eya metswalle ya ka, hobane lona ke a tseba hore le bana ba ratang ho mamela. Akere metswalle ya ka, ho jwalo mme he ra tseba hore rakgadi ya re binele, ebe ka mora pina re tlo fumana thapelo, ebe he ka mora thapelo re tswela pele ka ditaba tsa rona. Ha ke re metswalle ya ka, ho jwalo mme he rakgadi o tlo re binela. A ke re metswalle ya ka, I am so glad the Lord Father in heaven tells of his love in the book he has given. Wonderful things in the Bible I see. This is the dearest that Jesus loves me. I am so glad that Jesus loves me. Jesus loves me. Jesus loves me. I am so glad that Jesus loves me. Jesus loves even me. Though I forget him and wander away, still he doth love me wherever I stray. Back to his dear loving arms would I flee, when I remember that Jesus loves me. I am so glad that Jesus loves me. Jesus loves me. Jesus loves me. I am so glad that Jesus loves me. Jesus loves even me. Jesus loves even me. Amen. Metswalle ya ka, rakgadi o se a re binetse, mme jwale re tlo qala ditaba tsa rona ka mafolofolo. Jwale he re tlo inamisang dihlooho thapelong. Ntate Modimo re a leboha ha o re bolokile nako e fetileng. Jehova o re bolokile re sa le ba banyenyane haholo ho fihlella letsatsing la kajeno. Modimo wa rona re a leboha ka mpho e kgolo ya bophelo. Ntate re a o mema ha re tlo qala thuto ya rona re le bana. Re kopa o nke taolo, re tle re utlwe se bolelwang ke yona Morena. Tsohle re di beha taolong ya hao Jehova, ha re tlo tswela pele ka Kreste Morena, ha ho be jwalo. Amen. Amen he metswalle ya rakgadi. Mme he jwale baratuwa ba ka, re tlilo tswela pele. Mme pele re tswela pele, ke na le potso he baratuwa ba ka. Potso ya ka ke ena, ke a tseba re kena sekolo, re kena le kereke, ha ke re metswalle ya ka. Eya, jwale he potso ya rakgadi ke ena. Ana wena sekolong mola o kile wa kopana le motswalle kapa ngwana e mong o kena le yena sekolo, jwale a tlile sekolong a sena dijo, a tshwerwe ke tlala ka mpeng ka mona, a lapile, a batla hore ekare a ka ja ho honyana a tla kgone ho mamela ka tlelaseng. Ha ke re metswalle ya ka, jwale ebe wena o na le lunch box, o tshelletse bohobe ka mono, wa ba wa fuwa le botlolo ya juice. Ha ke re metswalle ya ka, jwale he metswalle ya ka, ke kopa le ke le mphethise hore na kapo kerekeng ebe o kopana le ngwana e mong kerekeng mane, e le motswalle wa hao kapa e le motho yo kenang kereke le yena a lekanang le wena. Ebe jwale wa tseba hore ka mona ka mokotleng wa ka ke tshetse bohobenyana, ke tshetse le juice. Jwale motswalle wa ka ke ena hore o lapile, o tsamaile a sa ja hohang ha tloha hae, ebile o utlwa hore ha hona letho la tlo kgona ho le mamela ka lebaka la tlala. Jwale he metswalle ya ka, ke kopa ho botsa hore na jwale lona le etse jwang ha le kopana le batho ba jwalo, e le sekolo kapa mona kerekeng? Jwale le ke le njwetse hore na wena ha o kopana le motho a tjho jwalo, a re jwale ke utlwa ke lapile haholo, ekare nka ja ho hong, le etse jwang metswalle ya ka?
mohlomong ebe o tshetse leapole ka mona ka mokotleng wa hao, o tshetse lamunu kapa yona banana. Ha ke re metswalle ya le etse jwang? Eya metswalle ya ka, le tla njwetsa hee, le tla jwetsa rakgadi hore lona le etse jwang ha le bona motho ya lapileng. Ha ke re metswalle ya ka, na le batho ba fanang, le batho ba ka fanang ho ba senang letho leo lona le nang le lona na metswalle ya ka. Ntate Modimo yena o rata re etse jwang, re be batho ba jwang? Okay, haebe ho jwalo hee, re tlo utlwa hore ntate Modimo yena o rata re be bana ba jwang, kapa re be batho ba jwang. Ha ke re metswalle ya ka, eya jwale hee re tlo fumana ditaba tsa rona ka bukeng ya Luka. Re tlo fumana ditaba tsa rona ka bukeng ya Luka. Luka ke kgaolo ya botshelela, ke kgaolo ya bo 6. Ha ke re metswalle ya ka, ra tseba hore tshelela ke 6. Re tlo fumana ditaba tsa rona mona kgaolong ya botshelela, ebe re bala temana e le nngwe fela. Ha ke re metswalle ya ka, temana eno ha re se re fumane ke temana ya 37, e leng temana ya 37. Ha ke re metswalle ya ka, eya ke temana ya 37 mona kgaolong ya botshelela. Jwale hee metswalle ya ka, ditaba tsa rona mono ha re se re di fumane, sehloho se re ho ahlola ba bang. Ho ahlola ba bang. Jwale hee metswalle ya ka, ke kopa re tle re fetelele temaneng ena ya 38. Re tle re kgone ho kwa ditaba tsa rona hantle. Ha ke re metswalle ya ka, yona e re fela se ahloleng ba bang, mme ha le ka ke la ahlolwa. Le setswe ba bang, mme ha le ka ke la tsuwa. Tshwarellang, mme le tla tshwarelwa. Fanang, mme le tla fuwa. Fanang, mme le tla fuwa. Mekotlaneng ya lona le tla tshellwa haholo. E hlohlwe, e hlokohlwe, e sasamale, hobane le tla lekanyetswa ka tekanyo eo le lekanyang ka yona. Ho utlwile ha ke re metswalle ya ka? Ke kopa re e bale. Ke kopa re di bale ditemana tse pedi tsena, 37 le 38 mono kgaolong ya botshelela ho Luka. Ha ke re metswalle ya ka? Eya, ke kopa re tle re e bale, re utlwisise hore na hantle e bolela eng. Jwale mona re a bolellwa metswalle ya ka hore re fane, re a bolellwa hape hore re seke ra ahlola ba bang. Ha ke re metswalle ya ka? E ska re ha ngwana e mong a tla ho wena a re, wa tseba ke tlohile ke lapile ke sa ja hae, wa tseba ho no sena letho le ke le jang, yaba wena o re hobaneng o sa ja? Ha ke re metswalle ya ka? Re seke ra mo ahlola ra re hobaneng o sa ja? Kapa le haebe nka ka bona a tlile pelaka a hloka hore wena o mo fe bohobe, o seke wa mo ahlola wa re hobaneng o tlile pelaka moo ha o bona hore ke a ja? Ha ke re metswalle ya ka? Eya metswalle ya ka, re tle re be bana beo ntate Modimo a ba hlohonolofatsang. Re a utlwa hore ho thwe re fane re tla fuwa. Ha ke re metswalle ya ka? Re se ahlole ba bang, le rona re keke ra ahlolwa. Ha ke re metswalle ya ka? Eya, jwale ho thwe mekotla ya rona e tla tlala. Ha ke re ntate Modimo hore o tla e tlatsa, a be a e hlokohle, ebe e sasamale, e le hore batho ba fanang ba ya hlohonolofala. Ntate Modimo wa ba hlohonolofatsa. Ha ke re metswalle ya ka? Jwale re tle re be bana ba nang le lerato la ho fana. Ha ke re metswalle ya ka? Ka tsohle tseo re nang le tsona, le ha e se bohobe fela. Ha ke re metswalle ya ka? Le ha e se dijo fela,
le diaparo sohle seo re nang le sona re fane ho ba senang tsona e le hore ntate Modimo o tla etsa jwang o tla re hlohonolofatsa hobane re a tseba hore ho thwe letsoho le fana le hlohonolofala ho feta le amohelang. Mme hee metswalle ya ka rakgadi wa leboha ditaba tsa rona tsa letsatsi la kajeno di fella mona, mme jwale re tlilo di felehetsa le ho di kwala ka thapelo. Mme hee jwale metswalle ya ka re tlo inamisang dihlooho tsa rona thapelong. Ntate Modimo re a leboha ka thuto eo re sa tswa e fumana re le bana. Ntate re kopa o e hlohonolofatse, re tle re e utlwe, re be re etse ka yona. Ho fihlella nako e tlang ntate re a leboha ha o ntse o re etelletse pele. Re tlohela tsohle taolong ya hao ka Kreste Mmoloki ha ho be jwalo. Amen. Amen he metswalle ya rakgadi. Mme he baratuwa ba ka, rakgadi o sentse a re le be le letsatsi le hlohonolofetse ho fihlella nako e tlang, le be le letsatsi le monate hobane rakgadi yena o ntse a etsa jwang, o ntse a le rata. Ha ke re metswalle ya ka ho jwalo.